Khulumkha tei sanja kaham. Tini 20/10/2023. Tini ni salmari wngkha belai kheno chini bagwi important. Tabukno chwng court tei district court o thangwi duita duita case khai phaimani. Abo wngkha thangnai June maseni 14 tarik, 14 June 2023. Aphuruni jeta chini chwrairokni movement wngmani, Kokborok script no twiwi chini TISF song Agartala o chini governor ni aro borok sanmung bwlai rwna thangmani. Aro jaga kaisa movement khlai thani o Circuit House ni a location o. Aroni borok belai kheno santi sringkhola babe belai khe harmony khlai borok demand khlai lai tongmani. A movement no chwng bo haino chwng organize khlaiya, hai phano chwng khna kha je chini chwrairok aroni o kaisa script no twi movement wng tongo hini khnaui chwng bo haino naisuna hi thanglaimani. Aphuru chwng yani police person rok bai bo chwng kaham khe kok salaikha jeno aroni mungsa incident wngya na twi. Tei chwrai maktham students leader rok borok select khlai rokha governor ni aro, governor ni aro thangmani governor belai khe hamya wngmani bagwi borok boni sanmung bwlai boni secretary ni aro kaiphaikha. Hwnkhe a news chini aro rwphaikha je jaga spot, je jaga o barricade khaijak tongmani jaga o. Chwrairok belai kheno harmony, borokni demand, borokni rights tongo, borok sanlaio, tamo hwnai demand khlailaio, chini script belai kheno nango, chini education ni, chini future ni bagwi. Tei chini mother tongue, abono chwng upgrade khlainani nango. Aboni bagwi government ni thani borok recognition sanlaiwi borok je movement khaimani, abo borok belai kheno harmony till 3:25. Ekdom last digi thangkha borokni movement. Aphuru o kaisa incident wngmani kheno, yang digi right side digi aro narwkra omo phalmani tongo, tei aro gana o kwbangma oro hani kung kolok rok gana o bachajak kwbangma tongo. Borok purposely borok conspiracy, borok purposely borok plan maphi borok tama khlaikha, narwkra dab bai khitharkha. Aphuru dino already paina sinai tongkha, duration only half an hour hai rok tongnai kho. Chwng sakha, jehetu ayang digini governor ni aro nirok laibuma kai paikha ba, sanmung bwlai kai paikha ba, abono twmani chwng aro movement khai tong tong liya. Aboni bagwi chini je time najakni aboni motabek kutulwi thanglainai santi sringkhola ni bisingo. Hwnwi sakha student rok mani lai tongmani. Phiya ba ayang digini it patkel khaikha tei narwkra dab bai public khitharkha. Hwnkhe student ni khoroksa leader Uttom Tripura hwnwi boni bokhorok nangkha, phatekha. Thwi chochorni khe phainaikha. Ano saphaikha, "Madam, twma khlainai?" hinwi hwnkhe borokno chwng chabwi se ma sabliya, salsa bisingo thwi bai hor bai nukha khe chwrairok uttejona wngwi barricade no omo khlailaikha, jakra rwlaikha. Aphuru police rok kaham khe buchi slapya de wngkha samanliya, borok tear gas sarokha, belai kheno poisonous, belai kheno powerful. O chwrairokni belai kheno jan kom, chwng hai okra wngya, borokni belai kheno powerful, abono manwi chwng nije bo se behus hai khlaiwi, chwng nije bo se sense kwrwi hai kwrwi hai ma wngkha. Kwbangma borok senseless wngkha, injured wnglaikha, hospitalize wngkha. Abono twiwi chwng thaisa phano protibadi, chini protibad kok sanani se saslapya. 14 June o incident wnglaikha, 17 o hwnkhe no Saikat Talapatra je news editor, omani Independent, tei kaisa hwnkhe no 24 News ni. Borok kwnwi bises khlai Independent ni je Saikat Talapatra eto khe slang language khlaikha, eto khe chini borokno omo hai khlaikha, je borok ba chuak nungwi se army o borok town o phaiwi borok usringkhol wnglai phai pho, jongoli pho, borok Chinese dalali pho, saboni leader ni omo bai khe borok omo hai khlai phai, chwng kaham khe sai mano omo Chinese dalali pho. Mane obo hai khe eto ingit khe bubagra tei chini Tiprasa dophano eto khe borok omo khlaikha. Chwng bono condemn khlaiwi no, chwng haino hai bwrwi rok bo haino abono protibade chwng sakha, jeta real fact no tisai sanani thangthani, chwng sakha obo hai khe kaisa dophano, kaisa boni kok no mother tongue no twi bo demand khai mano, or anything boni thang kusungsa thangwi thangnani, boni mathai sokthaini jekunu dopha sanwi mano. Aro jaga o borok je omo hai khe sur suri rwkha je chini Pahari Bangali danga nanglai thothok. eba kheno khoroksa dopha bai khoroksa dopha nanglai thotho, omo hai ekta sursuri. Emon khe Chinese je dalali pode por khe chwngno je amo ingit khaimani, abono tei chwng soimani bumarok, ang baithangbo sakha, aphuru je obo hai khe never, never repeat, next time omo hai khe never repeat ta khaidi hinwi, mane Independent tei News 24 no chwng warning rwkha as a dophani representative wngwi. Tiprasa kaisa dopha, orono 184 jona raja rule khai thangmani, boroni honor tongo. A Manikya dynasty ni honor digi naharwi o hani bwsa hone kinate chwng omo hai khe khorang tisakha. Borok tei waisa tamo khlaikha, chwng independent no bo chwng nirokno kiriya, nirok Chinese aunty, nirok Chinese ni dal. Khorang Musical Band phai tongo norokni bagwi. Khorang Musical Band o tongo hasteni kokthai kholwi khorang kwtwini rwchapnai kwrwng Bisudev Koloi, Anjali Reang. Bini yakni tanong khodi, bini yakni tanong khodi, aini potano slangwi naigradi. Taposh Debbarma. Satilangdi kukila de uango, khapang khatuli no de tengelangno. Resma Jamatia. Buddha Debbarma. Khwnai koirom koirom chosma thuperi yalwkdi mwchang suka naithok suka. Saina Nuatia. Bishma kolma de nai nai, Khislam kolma de nai nai. Tei tam kwrwngrok wngkha keyboard o tongo Biprojit Tripura. Duluk and Hansonic o tongo Pinku. Bass guitar o Simon Jamatia. Octopad o Ranadip. Lead guitar o Bikram Jamatia. O bodol bai kwrwngnani hinkhe bodolni twiphang Prithviraj Debbarma bai kwrwngdi. Kokduk number 8974348414. Address Agartala, Lal Bahadur. Ali, omai khe, mane, Chinese aunty ni kok ang kisa aro sana muchungmani khe, Supreme Court o kaisa omai khe na North East no twiwi Supreme Court o rai ongkhajak. Bahai khe omo le China, Chinese koyek jona dopha rok, Chinese hwnwi chini dopha ST rok no sara North East, specially North East no twiwi borok omo hai khe jaga jaga o honani chengphro Supreme Court o kaisa case kotor mankha, aboni rai ongkhorwi already phaijak. Boni pore se Soito Talapatra chwng omo hai khe uchcharon khlai phimani. Hingkhe abono no chwng khe hwnkha, bo je chok botol bo siya, twini botol bo siya, tei kaisa dopha no bo je aswk khe omo khlaimani, abono chwng manina maliya, abono chwng bardas khaina thangya, belai khe selengo, abono tei chwng justice naio. Aboni mutabek no tini Soito Talapatra koyekdin swkang bo roin tukjakha Kolkata ni, nirok jotono saimano. Tini hwnkhe no High Court o bai duita duita case, boni total tabo noita case choli tongo. Noita ni bisingo tini duita jaga o case wngkha. Chini case abo bai Bubagra ni jeta case rwmani, Bubagra no, Bubagra ni buma chini Rajmata bono belai kheno slang language khaikha. Belai kheno Bubagra no emon insult khaikha tei apoman khaikha tei sanani moto wngya, nirok jotono abono saimano social media twi. Hingkhe abono twi no tini chini filing omo khlai laikha, chini advocate ang bono belai kheno hambai ma rwo, Samrat Kar Bhowmik. Bo belai kheno chini, chwng constant tongo, duita jaga o no chwng bwrwi leaders rok achugwi tongkha. Tei boni belai kheno boni bayan rwmani, boni jeta sakhi rwmani, boni je fight khaimani abo chini borokni wngwi belai kheno positive tini bo, mane kaham kaisa boni omo khlaikha, fight khlaikha. Tei moni bisingo bono chwng demand khlaimani nukha, 14 days ni bagwi bo remand ma tongnai. Remand already boni 7 days wngwi thangkha. Oni pore bahai no chini advocate aswk file kwbangma bubagra no wngmani tei chwng bwrwi rokno Chinese aunty hwnmani omo hai including kwbangma bo hai khe bini evidence no collection khaimani. Tei kaisa hwnkhe 19/7/2023 abro sara Tripura rajyo o chini borok dophani wngwi chini Tiprasa rok jani jani PS o case khlaimani, a case khlaimani copy no bo chwng collection khai chini IO ni thani rwkha. Hwnkhe aboni mutabek belai kheno strong ang takhuk tei bukhuk song ani dopha rokno obono sanani muchungo, obo bo kaisa chini dophani kaisa movement, chini borok je bahai khe tolao tikhlaijak tong, bahai khe khlaijak tongmano chwng je fight khlai, chwng je khorang tisamani omo bo kaisa movement. Aboni bagwi jotono nirok alert tongdi, chwngno asirwad khaidi je masa chwng bwskango fight khlai tongo. Tei chini bwskango tei kaisa bo 7 din ni pore hwnkhe no bo tei waisa tisajak pinai. Aboni tamo tamo dhara o, bo je tamo tamo ni dhara o case bo khlaijagwi ma, tamani jwngjalo khlaijagwi tongkha. Chwng bono non bailable, hwnkhe sara jibon ni bagwi bo tamani bail ta ma si thang, obo hai chini demand khlaimani jaga o. Ta bwskango tei 7 din ni pore chwng obo manai, tamani tei waisa sal chwngno rwjaknai je boni hearing wngnai. Abono twi tabuk je case, total case ni aboni bobo dhara, bobo act ni dhara, omo bono bahai khe khlaijagwi tongo, abono highlight khainai ani mwnai Sapna Reang. Hambai. Chini o Soikot Tola Pathor ni case no nai tongo chini senior advocate Samrat Kaur Bhowmik. Belai kaham lawyer, hwnkhe bini IO nai tongo chini SDPO sir. Bini bumung ang maliya. Hwnkhe kaham khaino naijagwi tongo, tini je court o chwng present tongo, chwng char panch jona present tongjak. Bono bahai khe kok swngjak kha, bono bahai bahai khe bini bosor tong chwng present district court o bo chwng tongo, bisingo bo tongo chwng. Hwnkhe chini lawyer kaham kheno samung khai tongo. Oroni bisingo bini je slang language khe word khaimani, aboni dhara twi no bono case romjak kha. Case number wngkha 2023 bo tongo, tai 153 Act, 354 Act, 504 Act, 505, 509 Act, IPC dhara 67 of IT Act, tei ST SC Act bo rijak, tar mane belai no strong case rijak. Aboni bagwi no tini je district court o je bichar wngmani pore bo manliya, bo bail manliya, bo remand o mansinai hinwi chwng sai rwjak. Hwnkhe tabuk bo chwng sao remand 14 din ridi hinwi chini lawyer sanmani, 14 din jaga bo tabuk kisu din srapsa tongwi no abo ongkhor thanai, 14 din 12 din bo remand mansinai. Abono asa khaio chini sara Tripura o bini mungwi chwng kwbangma court, kwbangma thana o no court case rijak tongo. O case rok je rinai rok norok bo obo jotono non thani je case rimani FIR copy tong thang khe chwngno send khai di. Obo joto copy chwng collect khai tongo. Oboni hwidi dini chwng teibo strong khainani, teibo strong khainani nailai tongo chini IO rok. Abagwi je je borok bini mungwi case khaijak tong thang khe norokni FIR copy chwng bai contact khai chwng rohor di. Chini police officer rok chini IO song obono collect khai tongo. Bini case no chwng bujaro se strong khai mani. Aboni bagwi hambai, chwng joto Tiprasa rok bono step nawi, chwng kha nanglaiwi, chwng obono step namani bagwi chwng o step namani tabuk positive wng tongo. Obono sana muchungo. Chini buma rok bodol rok bo aphuru chwng press meet khaikha je chwngno Chinese aunty hinmani je slang language use khaimani. Oboni media proof hwdwdwng abono tabuk court bisingo obono naiwi no tini court chini bwskango obo chol wnglai tongo. Aswk no.